Очоҕуна бу икки оруолга эбэтэр бу үс оруолга сылдьар дьоннортон сыһыаннарыгар хин биир хас биирдиилэрэ хардыы оҥоруохтаах буоллаа диэбэйбэтигэр. Оннук тоҕо буоллаҕа дии. Хас биирдии киһи дьиэ кэргэн кыһалҕата буолла даҕаны, дьиэ кэргэн ыйытыга турда даҕаны, манна биллэн турар икки киһи хайаатар даҕаны бу хитимҥэ киирэн үлэтэ. Аҥардас биир эрэ киһи бэйэтин толору биэрэн, тугу эрэ оҥорон тардан ылбат биир киһини. Хайаатар даҕаны икки өттүттэн хим биир бэйэ икки ардыгар ситим барыхтаах утары барыы, хардыы. Кимиэнэр улахан буолуон сөп. Тоҕо этэргэ ол киһи быдан онно били кыаҕа тиийиэн сөп. Биирин буолла арыы бытааннык хамнаныан сөп. Ону били киһи, киһиттэн эмиэ тулуктаах. Ол бытааннык хамнар дьоҥҥун ыккай-дыккай буолбаккын буолла. Дьэ кытаат, чэ олох хайаан ис олох туу да гыммаккын диэн. Эн бииргэ олорор киһигин билэҕин буоллаҕа дьэ холобур. Кини арыы бу бытаан тэтиминэн барар киһи дуу, эбэтэр түргэнник барар киһи дуу диэҥҥин. Бэйэ-бэйэҕэ, ол иһин дьиэ кэргэн иһигэр бэйэ-бэйэҕэ өйдөбүл диэн тыл баар буоллаҕа дии, өйөөһүн, өйдөөһүн диэн. Эн бу киһигин, кини майгытын-сигилитин, бу этэргэ дылы тиибын, көрүҥүн, уйулҕатын көрүҥүн билэн тураҥҥын оттон бэйэҥ талан ылан талан ылан олорор киһин буоллаҕа дьэ холобур. Мин ити олох куһаҕан случайдары эппэппин. Киһи арахсар түгэннэрин эппэппин. Онтон бу дьиэ кэргэни быыһыыр суол баар буоллаҕына дьиэ кэргэн ол хитимҥэ киирэннэр бэйэ-бэйэлэригэр утары бараннар, хардыы оҥороннор үлэлэһэн саҕалыахтаахтар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ оттон туох да диэбиккит үрдүнэн доҕоттор, оҕобут уруубут, дьиэ кэргэн, дьиэ кэргэн диэн наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Эн күннэтэ сылаас эйгэҕэ турарын, бэйэм бэйэҕин таларын, киэһэ үлэлээн кэллэххинэ оҕолорун сүүрэн кэлэн наһаа үөрэллэрин, дьиэ кэргэн дьигинэн дьоло диэн били наһаа улахаҥҥа тугу эрэ гыннаҕына, Мальдиваҕа көттөҕүнэ игин буолбатахпын, кып-кыраҕа сытар бу. Мин эһээбиттэн ыйытан турардаахпын һэп, эбээлээх эһээм бааллар, мин эбээ эһээ оҕотобун олорго улааппытым һэп. Алтыан сыл буола олорбуттара бииргэ. Ону эһээбиттэн ыйытабын. Эбээм буллаҕына кытаанах тоҥуй. Эп эһээм буллаа эмоциональнай, хаҥалаах-иҥэлээх, дьону кытта алтыһар, игин киһини эһээбиттэн үөннээн ыйытабын биирдэ. Чэ бу эһээм бу бачча тоҥуй эмээххин туот талтуон хылыбыһы тулуйан олордун диибин сөп. Дьол диэн тугуй эйиэхэ бу диибин. Ону эһээм эппитэ. Дьол диэн миэхэ сарсыарда аайы туран күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри төһө даҕаны этистэрбит, төһө даҕаны иирсэн ылларбыт, эмээххиммин кытта хас сарсыарда аайы алта аҥаарга үүттээх чэй иһэрим диэбит. Ол аата кинилэр бу үүттээх чэй, боростуой үүттээх чэй эн олоҕун суолтатын биэрэр. Эн этиһэ да сырыттаххына эмээххинин эйиэхэ сарсыарда алта аҥаарга ону оҥороро. Эн саҥата да суох олороҥҥун, өһүргэсиһэ да олороҥҥун бу үүттээх чэйи иһэриҥ. Ол аата эн бүгүн дьиэ кэргэннээххин. Эн бүгүн кэлэр сирдээххин. Ол аата эн бүгүн наадаҕын. Холобура этэн бэйэн специалист да быһыытынан уонна бу сиэн быһыытынан холобура этиэх холобурга иһин биир үөрэнэр буллаан дии эбээ эһээ холобуругар. Итинник холобурга төһө тирэҕирэллэрий ыаллар дьиэ кэргэттэр холобура? Биһи буллаҕына ити Ийэм холобура тулуйбатаҕа, кэмигэр ылбыта, арахсыбыта, барбыта, эбэтэр буллаҕына холобура оннук буолбута, маннык сценарий буолбута диэн төһө баарый холобура? Ити этэбин дии, сценарий диэн баар хэп, уопсайынан хатылыы хатыыллар. То этэргэ өйүн-ханаан онно үөрэнэн хаалар буоллаҕа дии. Атын суолу-ииһи көрбөт, көнөтүк бара турар. Чемодан, вокзал, до свидания диир курдук сэ. Бара тураллар. Хэп. Ол эрээри буоллаҕына, инньэ тирэҕирии олоҕуруу баарын үрдүнэн, били дьиэ кэргэн кэллэҕинэ этэбин дии, наар кыһалҕаны эрэ кэпсииллэр. Быһаарар суолу-ииһи буолбатах. Кыһалҕаны эрэ. Ол иһин этэбин, кыһалҕаҕа болҕомто уурбакка, быһаарар суолга-иискэ уурун диэн. Оччоҕуна инник иирсээн аҕыйыыр. Хэп. Уонна биһиги бу билиҥҥи олоҕу ылан көрдөхпүтүнэ хэп, наһаа тас эйгэҕэ симэлийэн бардыбыт. Тулалыыр эйгэҕэ. Дьон хараҕын далыгар, тулалыыр эйгэни кытта ситим, биһиги хайдах көстүөхпүтүй, хайыахпытый, туох эрэ диэхтэрэ, харах анньыахтара, чэ, элбэх буоллаҕа дии. Дьон уопсайынан тулалыыр эйгэҕэ наһаа оҕунна. Дьиэ иһигэр буолбатах. Ханнык баҕар кыһалҕаны хаҕалаа дьиэн иһиттэн диэн баар. Тастан буолбатах. Дьону көрөн, ким эрэ арахсыбытын, холбоспутун, туу гыммытын буолбатах. Дьиэн иһиттэн. Дьиэн иһигэр эн хаҥата суох чэй иһэргэ үөрэн, этиһэ да олорор буоллаххына. Онтон хаҕаланар барыта. Киһи быыһыыр суолга барыахтаах, дьиэ кэргэннээх диэн наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Олох улахан үлэттэн таххар буоллаҕа дии. Улахан үлэ бөҕө буоллаҕа дии. Үлэ буоллаҕа. Холобура, итиннэ мин саныахпар уонтан тахха сүүрбэччэ сыл олорбут уопуттаах дьон холобура сүрэҕэлдьиэхтэрин сөп курдук хайдах эрэ. Айка бүттүн, бүтэр буллааны бүттүн диэн. Хоох, аны буллаҕына Хайдах күүс сэниэ ыла ылан киһи холобура тэтинник хайыан сөбүтэ эбитэ буолла. Наһаа үчүгэйдик этэбин инньэ. Хөп. Ити эттим дии, чэ уон сыл диэн тобу турдаҕа дии. Хаҥа билсэн оҕо хаҥа оскуолаҕа барда дии курдук сөп олох бэтэрээ биэрек буллаҕа дии. Чэ ити 15 сүүрбэ диэн ылан көрүөххэ сөп. Итиннэ буллаҕына ол иһин эттим дии, наһаа ийэ аҕа эрэ оруолун толоруу бар. Ол иһин буллаҕына киһи тус-туспа, дьэ манна арахсан буолбатах, тус-туспа киһи быһыытынан интэриэһинэй буолуон наада. Биһи ийэ эрэ быһыытынан оруолбутун толоро сырыттахпыт дии. Онтон киһи быһыытынан эн кимҥиний? Киһи быһыытынан мин хайдах эбиппиний диэн арахсыбакка тутта киһи бэйэтин эмиэ киһи быһыытынан арыйыан сөп ээ. Ол араҕастахпына мин дьэ атын киһи буолабын буолбатах. Ол иһин саҕаланар барыта дьиэн иһиттэн диибин диэн. Дьиэ иһигэр олороҥҥун бэйэҕин төһө баҕар сайыннарыаххын, атын өттүттэн көрүөххүн сөп оччоҕуна били партнергар даҕаны интэриэһинэй буолаҕын. Били киэһэ кэлэн баран дьиэ кэргэн остуолун тула туох кэпсэтииний? Хаһыллым бүгүн? Маамата тугу гыннын? Паапата хайаатын? Бүттэ! Күннээҕи эрэ. Онтон эн киһи быһыытынан эмиэ интэриэһинэй буолан көрүүй. Бэйэҕэр да үчүгэй, бэйэҕэр эрэ үчүгэй буолбатах, бу эйигин истэн олорооччуга эмиэ интэриэһинэй. Бастаан утаа бэйэҕэр мин өссө хайдах бэйэбин атын өттүнэн арыйыахпын сөбүй диэн бэйэҕэр наһаа интэриэһинэй бу. Онтон бу эйигин таптаан, талан, ылан олорор киһиэхэр өссө интэриэһинэй буолуо. Ол иһин итиннэ киһи Сүрүн тирэҕэ бу кыһалҕаны хайдах быһаарабыт диэҥҥэ ууруохтаах, арахсыбакка аата дьиэ кэргэн иһигэр бэйэҕин атын өттүттэн эмиэ арыйыыга, киһи быһыытынан. Арай эн отой атын сатабылын арыллан кэлиэ дии биллибэт буоллаҕа дии. Киһи быһыытынан бэйэ-бэйэҕэ интэриэс тардааһын буолар. Ийэ-аҕа быһыытынан буолбатах. Ийэ-аҕа быһыытынан эн бэйэҕин 15-сүүрбэ сыл наһаа үчүгэйдик биллин. Онтон киһи быһыытынан. Оннук харыстыахха сөп, оннук интэриэс үөскэтэн саҥа тыын киллэриэххэ сөп. Итигирдик. Онтон арай маннык көстүү буолбут буоллун, холобура ити элбэх үлэ кэнниттэн чачахчы сатаммат, кыаллыбат, тус-туспа суолунан барыах харахсыахха диэн. Оннук буолла, ол эрээри син биир бу дьэ тревожникпыт холобура ыыппат. Ыыппат, син биир сибээскэ баар. Иккис киһитэ избегающая эмиэ төннө турар буолуон сөп. Онтон иккистээн хайаан олороллутун боруобалаан көрөллөр. Итинник холобура баар дии. Мин, мин даҕаны кэккэбэр итинник холобурдар бааллар. Дьэ бу бүттүбүт, араҕыстыбыт диэн баран син биир холор хайалара эрэ кимин эрэ ыыппат, тутан баран сылдьар маннык. Вот эти үөрэнии буоллаҕа дии. Үөрэнии уонна эн холобур хүрбэ олорбут буоллаххына да, мин киһим диэн эн өйгүнэн санааҕынан эккинэн иһиҥҥинэн били иһин биир манна өйгөр санааҕар бас билээһин баар. Һэ? Ону киһи сыыйа-баайа ыытар ээ. Сыыйа-баайа ыытыы диэн эмиэ баар. Арахсыы диэн ыарахан буолар. Хас биирдии киһиэхэ ыарахан. Эн холобур баҕаран да туран арахсыбыт буоллаххына, ол суолу иһиһин биир ааһаҕын. Ыарахан, уйулҕа ылынарыгар ыарахан, үөрэниэххин наада атын эйгэҕэ, атын олоххо бараҕын бо. Бу эн сарсыарда бу турар киһин һуох. Ол һытын һуох, һыттан хаҕалыыр буоллахха да. Күн аайы кини тугу гынарын билэҕин, онтукан һуох, хонтуруолгуттан таххан баран хаалбыт. Биллэн турар тревожнигын онно иһин биир долгуйан ылар бөҕө буоллаҕа дии. Ол эрээри киһи сыыйа-баайа иһин биир ыытар. Иһин биир ыытар. Аадьу. Тревожник кэн арыы өр буолар. Кэмэ. Ону оттон таххар киһи онтон таххыбат буолбатах. Үөрэнэн хаалаллар сорохтор дьукаахтыы да курдук олороллор. Уонна били итинник түгэҥҥэ наһаа арахсыы суолун көрдүү сатааччылар оһуоҕа тоҕо диэтэххэ дьиэн-уотун биир, Уонна эйигин иһин биир оҕолорун сибээстииллэр. Эн ийэҕэ быһыытынан иһин биир оруолгун толоро сылдьаҕын. Ол иһин ити тэйбэттэр. Иһин биир эн сибээһин баар буоллаҕа дии. Уопсай оҕолордооххун, уруулааххын, уурбут-туппут дьиэлээххин, туох эрэ проектардаах, үлэлээх-хамнастаах буолуоҕун. Эн били олоҕун тухары доҕордуу хаалар курдук буолар буоллаҕын дии. Уонна чэ иннэ өссө биир ол баар буолааччы һэп. Дьэ бараҕастылар. Арахсан бараннар, эмискэ түргэн баҕайытык биирэ ыал баран хаалар. Инник эмиэ баар. Һэ, оччоҕуна бу тревожникпыт иэдэйэр. Онтуката өссө хонтуруолга киирэр, били олох кининин ылан бардахтара дии. Тревогата өссө элбиир, ону тус ити кыдьык уйулҕаһыттарга барын доҕоттор. Һэ, тоҕо этэргэ буоллаҕына индикэйдэрин бэргэтэн кэбиһиэхтэрин сөп. Барыта кыраттан хаҕаланар буоллаҕа дии. Улахан депрессияҕа да түһэн хаалыахтарын сөп. Киһи уолҕата араас-араас буоллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына били доҕотторо, атастара, бииргэ үлэлиир дьоно игин көрө хайыы сылдьар буоллаххытына сүбэ-ама биэрэҥҥит, үчүгэй уйулҕаһыкка ыытын, киһи онно арыый били уоскуйар тревога диэн киһини наһаа элбэххэ тиэрдэрэ. Кутталлаах тревога диэн мэнээх били күлүү-элэк курдук тыл буолбатах. Ыытан кэбиһиэхтэрин сөп бэйэлэрин. Олох тулалыыр эйгэттэн да тэйэн хаалыахтарын сөп, дьиэҕэ үлэлэртэн да барар дьоннор бааллар. Холобур. Депрессия хаҕаланар. Онтон оччотугар таптал диэн манна ханна баарый? Ити таптал туга диэххэ сөбүй? Санаата маннык кэрэ били тута сылдьыбыт туга олох симэлийэн хаалар дуу? Таптал тоҕо симэлийиэй? Таптал симэлийбэт бөҕө буоллаҕа дии. Таптал симэлийбэтин Холобура бу ити иккис киһибит арахсан баран холобура түргэн баайдык ыал буолан хаалла. Бу ситэ маннык уйулҕа өттүнэн ситэ арахсыбакка сылдьан холобура атын сыһыаҥҥа киирэн хаалла. Отон уйулҕата оннук киһи буолла. Киниэхэ чэпчэки буоллаҕа дии. Бииргэр ыарахан. Холобур, хэп киһи араас-араас буолар диэн этэбин дии. Аны буллаҕына чэти эр киһи сүрүннээн түргэнник ыал буолааччы хэп. Тоҕо эргэ буоллаҕына эр киһи диэн уйулҕатынан отто иһин биир дьахтардааҕар атын. Эр киһин буоллаҕына иһин биир били хас да сылы быһа өссө ыал буолан олорбут эр киһи. Онтон тахсыбакка да ыал буолар көстүүтэ били этэргэ диэри наһаа элбэх. Эр киһи иһин биир дьахтар эйгэтигэр наадыйар. Эр киһи мин наар этэбин ээ, ийэ оҕото диибин. Дьахтар бэйэтэ ийэ буолар, ол иһин ити өттө арыый сүтэр. Онтон эр киһи ийэ буолбат буоллаҕа дии. Ол иһин наар ийэлээх, бессознательно. Ол иһин кини дьахтар эйгэтигэр, мааныланарга, таптанарга, дьиэҕэ сылаас ас баарыгар үөрэнэн хаалар түргэнник. Ол иһин түргэнник булар ким эрэ. Онтон дьахтарын буллаҕына оннук буолбатах. Кини бэйэтэ ийэ буолар уйулҕатынан, ол иһин буоллаҕына, били уйулҕа өттүнэн диэн этэбин. Ону-маны быһаарар өттүнэн, уйулҕа өттүнэн быдан ити этэбит дьахтар аҥар быдан кытаанах, быдан тулуурдаах буолар диэммит. Ол иһин бэйэтэ соҕотох да сылдьыан сөп, бэйэтэ бэйэтин дьаһаныан да сөп. Таптал диэн баар бөҕө буоллаҕа дии доҕоттоор, ол иһин билигин улуу суруйааччыларбыт айымньылара биһиги харахпыт да далыгар, биһиги уостан уоска түспэт айымньылар, улуу айымньылардаах буоллахпыт дии. Таптал диэн баар буолан бу хантан да ылыллыбатах көстүү бу. Таптал диэн наһаа үчүгэй бу дириҥ. Бу тапталы биһиги харыстыы үөрэниэхтээхпит, убаастыы, ытыктыы, өрө тута. Таптал симэлийэн хаалар дьоло суох буолбут диэҥҥэ мин ылла даҕаны таптал симэлийэр дии санаабаппын. Биһиги киһи бэйэтэ симэлитэр дии саныыбын. Эн бастаан утаа бу киһигин иһин биир сылаас иэйиилээх буолаҥҥын ылаҕын, бараҕын, талаҕын. Ол онтукайбытын биһиги бэйэбит симэлитэн алдьатан кэбиһэбит. Онтон тапталы биһиги үүннэриэхтээхпит, билиһибэккини курдук харыстыахтаахпыт, сайыннарыахтаахпыт. Биллэн турар, ханнык эрэ кэмҥэ бу таптал убаастабылы кытта маннык ситимнэһэн, силбэстэһэн, өйө өй били кыратык атыннык өйдөнүллэн иин ылыан сөп. Ол эрээри биһиги хостоон ону тилиннэриэхпитин сөп бөҕө буоллаҕа дии. Таптал диэн ол аҥардас иэйии, олох өлө-тиллэ таптааһын эрэ буолбатах. Таптал диэн убаастабыл, сыаннас, күннэтэ бэйэ-бэйэни талыы, доҕордоһуу ити барыта киирэр. Аҥардас били олох күүстээх дьэ иэйии эрэ буолбатах. Барыта киирэр. Эн убаастыырын, сыаналыырын, эн бу киһиэхэ үчүгэйи-үтүөнү баҕарарын, эн бу киһини күннэтэ таларын, эн ийэ да быһыытынан, доҕор да быһыытынан, дьахтар эр киһи да быһыытынан кинини бу тапталгын харыстыырын буоллаҕа дии. Дириҥ бу тапталын. Ылла даҕаны мэнээх ол иэйии эрэ буолбатах бу. Ол иһин этэбин дьэ, таптал диэн эн күннэтэ этиһэ да олороргун, кофеҕын да үүттээх чэйгин да иһэриҥ. Маннык кыраны көрө сатаан дьиэ кэргэҥҥитигэр улаханы олох били сатаан ыттан тиийбэт өттүгүтүн буолбатах, кыраттан саҕалаан. Онтон таптыы-таптыы бу киһибин ыытабын диэн көстүү эмиэ холобура баар буолааччы дьэ олоххо. Наһаа таптыыбын, ол иһин чэ бу маннык буоллун. Кини, кини баҕарарынан буоллун. Созависимость ити. Үксүн онно кубулуйар. Эн бу киһитэ суох тыыммаккын, эн эрэ кинини таптыыгын, кининэн тыынан олороҕун. Бу эн тус бэйэн уйулҕаҥ кыһалҕата эһэгэриэм диэн буолар. Тоҕо бу аҥардас киһинэн эрээн, бэтэмииннэнэн, тыынан, кини үөрэринэн, хараҕын далыгар сыдьаҥҥын манаан олороруҥ, бу эн уйулҕан бэйэтин кыһалҕата тоҕо эн онно гипер наадыйарын, гипер киһиттэн таһынан таптыырын. Эн тоҕо эйигин симэлитэ, хагдарыта, тапталы биэрбэт, тоҥуй сыһыаны бэлэхтии сылдьар киһини отой түгэҕэр диэри ыыппатын. Ити созависимость, ити таптал буолбатах буоллаҕа. Эн уйулҕан киниэхэ бастаан бас бэринэн, онно сыһыарыллан, били түгэҕэр диэри олох тардыһа сатыыра. Онто созависимый ити диэн эппит көстүүгүнэн итинник дьиэ кэргэттэр төһө уһун үйэлээх буолалларый? Олоруохха сөп да бэйэ-бэйэни тулуйсан. Олорор дьон баар. Баар бөҕө буоллаҕа дьэ. Олорор дьон баар һэп. Олорбот дьон эмиэ баар. Олорор дьон баар бөҕө буоллаҕа дии. Хайдах хуох буолуохтарай то баһаамнар буоллаҕа дии элбэхтэр. Ити созависимайдарын куттастар, таххыбаттар, отой били тыынар халгыннара буолан хаалар. Ыарыы буоллаҕа дии, диагноз ити олох созависимость диэн. Уйулҕа ыарыыта, эчэйиитэ. Ону киһи онтукатын билэр. Созависимай киһин жертва, тэҥнэһэр жертва диэн. Ол иһин тэбини тус бэйэтин уйулҕатын кытта үлэлиэн наада ити киһи интэн тахсарга. Дьигинэн оннук дьиэ кэргэн оттон оҕоҕо ыарахан бу, эйгэтэ ыарахан. Сарсыарда турдаххына бу дьиэн ис эйгэтигэр ыарахан эмиэ биллэр, бэйэ икки ардыгар сыһыаҥҥа эмиэ ыарахан. Ол иһин били бирэр уһугар тардыһа-тардыһа олорор оҕолоргор даҕаны, бэйэҕэр даҕаны, барыларыгар даҕаны соччото суох. Аны ити икки көрүҥ киһибит биир киһиэхэ олоруон сөп да холобура тревожный уонна избегающий дьахтар, тревожный уонна избегающий эр киһи эбэтэр буллаана бу биир киһиттэн биир киһиэхэ кубулуйуохпутун сөп да мин тревожныйтан избегающий буолуохпун сөп дуу ити туһунан Туох өйдөбүл баарый? Итиннэ буоллаҕына маннык диэм этэ сөп. Киһи уопсайынан уйулҕата, фундамена, тирэҕэ улаханнык хамнаабат сөп. Киһи ону кыратык салайан эрэ биэриэн сөп. Салайан. Ол аата мин избегающийттэн толору көспөккүн. Көспөппүн. Хайдах да атын киһи буолан хаалбаккын. Онтукан иһин биир хаалар манан баар буолар. Ол эрээри эн бэйэҕин салайыны үөрэниэххин сөп. Улахан киһи позициятыгар бараҥҥын эрэнэ, салайына бэйэҕэр ону көҥүллүү үөрэниэххин сөп. Аны туран буллаҕына ити икки көрүҥ биир киһиэхэ силбэһиитэ диэн сөп. Итиннэ Буолуон сөп. Биир эрэ көрүҥ буолуон сөп. Тревожник уонна избегающий тэҥҥэ холбоһуохтарын сөп. Ити олохторугар, уйулҕаларыгар улахан эчэйиини ылбыт дьоннор, холобур, били сыһыаҥҥа бу холобур киирдилэр дии, дьэ бу сыһыаҥҥа киирбэт эбиппин, дьэ хэрэхэчиэ-хэрэхэчиэ киирдэ, уонна тута кэтэбилгэ баран хаалар. Дьэ мин эрэнним диэн баран. Олох хонтуруол тутан кэбиһиэн баҕарар. Уруккутугар били үктэниэн баҕарбат, олох былааһы ылан кэбиһэр буолуон сөп. Ити аата икки типпыт Холобур, биир киһиэхэ киирэн хаалла. Надежный дии, холобур, надежный избегающий тэҥҥэ хатаан хилбэспэттэр. Тревожный, надежный хилбэспэттэр. Тревожный уонна избегающий хилбэһиэхтэрин эрэ. Аны сыһыаҥҥа киирдэҕин онтуката көстөн кэлэр Көстөн кэлэр, аха. Холобур буллаҕына били избегающайым сыһыан наадата суох, били бэйэм да сылдьыам, наһаа чугастык чугаһаппаппын, дьулаханнык арыллыбаппын дии сылдьар. Дьэ онтон булла итинник дии сылдьан ыал буолаары гынна. Дьэ бу эрэннэ хайаата уонна ону хонтуруолга ылан кэбиһэр. Тревогаҕа киллэрэн кэбиһэр. Били сыыһа-халты кини хайысхатыттан халбарыйбатын диэн. Ол иһин буллаҕына бэйэтэ сыһыаҥҥа атын өттүнэн халбарыйан таххын сөп кини. Онтон буллаҕына ичи көрүҥ кырдьык чахчы эн олоҕорбут буоллаххына улаханнык уларыйарын уларыйбат эрээри эн халайыаххын сөп. Хатаан эмоцияҕын, иэйиигин, өйгүн-санааҕын, дьайыыгын киһи халайыан сөп буолла. Халайарга үөрэнэр. Үөрэтэҕин бэйэҕин. Онтон дьолох тосту уларыйар диэн иһин биир хуохпут. Силиһин мутугун хытаахтыыр бу. Аны избегающий избегающий, тревожник тревожник диэн холбоһуктар бааллар да. Баар бөҕө буоллахта хайдах хуох буолуохтара. Бааллар бөҕө буоллаҕа диһэ. Уонна дьэ оннук олороннор бэйэ-бэйэлэрин сиэн аһаан бүтэрэллэр диэбит. Үксүн буллаҕына туох избегающий избегающий наһаа үчүгэйдик олорооччулар били ким да кимтэн да улаханнык тугу да көрдөөбөт улаханнык наадыйбат тус бэйэлэригэр бириэмэлээхтэр границалаахтар дьэ били киэһэ дьиэлэригэр кэлэн наһаа үчүгэйдик чэйдииллэр тус-туспа олороллор. Атын-атын олохтоохтор, ол эрээри биир дьиэлээхтэр диэбит курдук сөп. Оннук дьон өр олороллор. Бэйэ-бэйэлэригэр Өр олороллор. комфортнайдар, комфортнайдар. Ким да кимтэн да тугу да ирдээбэт, ким да ким да границатын кэһэ сатаабат. Бэйэ-бэйэлэригэр саамай сөрү сөппүт, улаханнык миэхэ киирбэт, миигин тыыппат, үлэбитин-хамнаспытын оҥоро олоробут, ол эрээри бу икки ардыгар сылаас сыһыан диэн суохпа. Оҕо көрөрүгэр бу дьиэ кэргэн өйдөбүлэ, бэйэ икки ардыгар ситимнэһэрэ диэн суохпа. Бу оҕоҕо куһаҕан. Иэйии диэни билбэккэ тоҥуй оҕулаатар буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу тревожникпыт тревожнайы кытта силбэһиитэ дьэ этэргэ диэри бүтүн отой маннык кырааскалаах туохтаах остуоруйа буоллаҕа дии отой бэйэни били хачыалга олордуу, бэйэ икки ардыгар күүстээх күрэхтэһии, ким кимиэхэ куһаҕаны оҥорор эбитий диэн күрэхтэһиигэ сүрүннээн бараллар. Эн ааспыкка оннук кыммытын дьэ эрэ олох кэтэһэ сылдьар маны биирэ биир түгэни. Олох хаба тардан ыларын. Бэйэ икки ардыгар былаас былдьаһыыта наһаа күүстээхтик барар. Ким кими быдан хонтуруолга ылар эбитий диэн. Биллэн турар, манна уйулҕа үлэтэ олуһун наада. Маннык дьиэ кэргэҥҥэ. Эн бу оҕоломмут, урууламмыт, уопсай дьиэлэммит буоллаххына, ыйытык атыннык турар бу. Эн холобур сулумах сылдьан оннук дьыбы аҕыйах бириэмэҕэ буккуһа сылдьыбыккыт буолбатах. Онтон ити ситимтэн тэһин түргэнник таххыахха сөп. бириэмэ ыраата илигинэ диэбиккэ диэри. Онтон дьабайан оҕоломмут, урууламмыт, дьиэлэммит-уоттаммыт буолахха ыйытык манна бу дьиэ кэргэҥҥэ сытыытык туруохтаах дии саныыбын. Хайдах алҕыы биһиги бу дьиэ кэргэн быһыытынан ситимнэһэн барабытый диэн. Өйбүтүн-санаабытын, иэйиибитин, хайдах салайына үөрэнэбитий, эмоциябытын, үлэ бу итиннэ. Ол эрээри оттон син биир төһө даҕаны дьобо маннык тиийэн тигинээн миэхэ икки тревогаҕа олорор дьон кэллэхтэн арахсын олох тапсыбаккын диэбэккин буллаҕа дии. Үлэлэһэҕин бу суол иис булаһатыыгын. Бэйэ икки ардыгар компромисс булан, хайаҕас быыс хайаҕас булан хитимнэһэргэ үөрэтэ сатыыгын бу. Оччоҕуна кинилэр бу сыһыаннарын хаҥаттан дьэ эмиэ бу бастакы хардыыттан эмиэ хаҕалыыллар. Ханнык эрэ түгэҥҥэ бэйэ-бэйэҕэ һымнаан биэрээһин, ханнык эрэ түгэҥҥэ биирэ һымнаан биэрэр. Били күрэхтэһии диэн наһаа баар билигин итинник. Былаас былдьаһыыта дьиэ кэргэн иһигэр. Ити тревогалаах дьоҥҥо наһаа баар буол. Хонтуруоллар бу кинилэр. Ол иһин ити былааһы былдьаһыы наһаа баар буолар. Холобура, уйулҕаһыкка кэлэр түгэҥҥэ мин саныахпар олох 100% барытыгар бары түбэлтэҕэ иккиэн уларыйабыт диэн санаалаах кэлбэттэрэ буолуо дии саныыбын. Холобура, син биир биир киһитэ көҕүлээн барыахха, кыһаллыахха диэн аҕалар буолуохтаах диэн оннук толкуйдуубун. Иккиһэ буллаҕына, чэ барыам оттон диэн һэп. Ол ата үлэлииргэ оччо бэлэмэ суох. Итинник туох пааралартан туох тахсарый? Итинник пааралартан буоллаҕына, оттон ол иһин били этэргэ диэри үөрэх ылан олорор буоллахпыт дии биһиги иһин биир туспа подходтааххын, бэйэҕэр эрэлгэ иһин биир киллэрэҕин, эн үлэн бастыҥ бастакы хардыыта эрэлгэ киллэрии бу биһиэнэ. Ол иһин онтон иһин биир тахсан барар буоллаҕа дии. Ол бастаан чахчы итэҕэйбэккэ, чэ туохха эмиэ диэн кэлэллэр. Ол эрээри уйулҕаһыт бастакы хардыыта эн бэйэҕэр бу киһини эрэлгэ киллэрэҕин. Оччоҕуна чахчы эрэннэҕинэ бу киһи эйигин кытта үлэлииргэ бэлэм буолар. Ол хас биирдии киһи онно дьэ хайдах ньыманы туттара уйулҕаһыт ньыманы ньымата араас-араас. Бу эрэлгэ киллэрии ньымата эн киниэхэ эрэллээх эйгэни үөскэтэҕин, оччоҕуна киһин эйигин кытта үлэлииргэ бэлэм буолан тахсар. Аграфена Нулланы түмүккэ биир маннык боппуруоһу ыйытыахпын баарабын. Үгүс түбэлтэҕэ ити 15-тэн отон элбэх сыл олорбут дьиэ кэргэттэргэ аны сыһыаннарыгар ийэ-аҕа сыһыанын кыһалҕатыгар улааппыт оҕолор санааларын этинэр буолбуттар холобура эһэп. Мин саныахпар холобура эһи тон бэйэ-бэҕэтин сөбүлэспэккит, үгүс түбэлтэҕэ кыыһырсаҕыт уонна били бэйэ-бэйэҕитин бырастыы гыммаккыт, тоҕо бииргэ оччоҕуна олороҕутуй диэн итинник түбэлтэлэр бу холобурга баар дуу суохтуу. Оҕо бу ийэ-аҕа сыһыаныгар кыттыһыыта. Аа, холобур, оҕолору кыттыһаллар диэн. Туох да бэйэ-бэйэҕитин эрэйдээх арахсан хаалыаххытын. Арахсан хаалын диэн. Аха, итинник буоллаҕына оҕо бу пубертантнай сааһыгар кэллэҕинэ, подростковай атыннык эттэххитинэ, итинник аһаҕастык эмоцията, иэйиитэ таххар бириэмэтигэр төрөппүттэригэр инник син биир этиилэр баар. Тугун кыһалҕатыгар эһиги бэйэ биһини да эрэйдиигит, бэйэҕитин да эрэйдиигит диэн сөп. Ол эрээри оҕо иһин биир дьиэ кэргэн ис дириҥин билээхтээбэт бөҕө буоллаҕа дии. Бу уопсай дьиэбит, бэйэ икки ардыгар иһин олорон кэллибит, игини дириҥ бу дьиэ кэргэн хитимэ диэн сөп. Итинник түгэҥҥэ буоллаҕына оҕо итинник тылынан холобур үксүн ити подростковай оҕо буоллаҕына, подросток хаастаах оҕо буолла, кини ити иэйиитин эрэ этэр. Сөп? Иэйиитин эрэ биллэрэр уонна буоллаҕына итинник эппит буоллаҕына төрөппүттэргэ наһаа үчүгэй звонок. Сөп? Оҕобут оннук хараҕынан көрөр буолбут эбит дии диэн. Оччоҕуна биһиги арахсабыт буолбатах, кыһалҕалаахпыт буолбатах, хайдах биһиги бу кыһалҕабытын быһааран көрөбүтүй диэҥҥэ кэлэ сатыахтаахтар. Аграфена бэрт туһалаах уонна киэҥ эйгэҕэ маннык туох диэххэ ырытыһыыны ыҥырар кэпсэтии таҕыста дии саныыбын. Оннуттан өссө даҕаны дьиэ кэргэн эр киһи дьахтар сыһыаннаһыытын туһунан эн биһиги аһаҕастык салгыы өссө даҕаны кэпсэтиэхпит диэн эрэнэбин. Күндү доҕотторуттан биллэн турар бу эр киһи дьахтар дьиэ кэргэн ыал сыһыана диэн улахан үлэттэн тахсар. Ону биһи иһиттибит, көрдүбүт, онно биллэн турар, оттон хас биирдиибит утары баран бу сыһыаны харыстыырга дьулуһуохтаах бэйэ-бэйэҕитин таптаһын, харыстаһын, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.